18-inik ukiulik Guðrun sanimuinnaq tallimanngormalli politiinit Qaqortumi ujaarineqalersoq suli nassaarineqanngilaq. Ualerlu manna aallarnerfigalugu nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataarusuttut ujaaseqataalerput. Tassa neriuutigivarput nassaarineqassasoq. Soorunalimi suli neriuppugut ajornanni nassaarineqarsinnaassasoq. Kujataani ujaasineq pillugu ilanngutassiaq kingusinnerusukkut takutissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaasuitsup Kommunia ullut 38 qaangiuppata kommuninut marlunnut avittussaavoq. Kommuninngortussat piareerluinnalersut borgmesterinngortussanit oqaatigineqarpoq. Taamaakkaluartorli sulisussanik suli amigaateqartoqarpoq. Kommuni qeqertalinngortussaq amerlanerpaanik 50-it missaanik allaffissornikkut atorfeqartitsissaaq, taakkunani atorfiit 11 inuttassarsiuunneqassallutik. Avannaata Kommunia 82-inik atorfeqartitsissaaq, maannamullu atorfiit sisamat inuttassarsiuunneqarlutik. Qaasuitsup Kommunia avinneqarnissaanut qaammataannanngulerpoq, kommuninngortussanilu borgmesterinngortussat kommuninngortussaminnut piareersimanerarput. Ullorsiutit malillugit 38-eriarsinikutta kommuni una marlunnut avinneqassaaq. Arnaniit aallartikkutta. Piareersimasupilussuuvugut aamma piareersaaterparujorujussuuvugut naammassilluinnaqqissaalerput. Isumalluarpunga aamma piareersimasutut pisimasimavunga. Kommuni avannarleq sisamanik atorfinnik inuttassarsiuivoq. Illuatungaanilu kommuni qeqertalik 11-nik atorfinnik inuttassarsiuivoq. Atorfiit amigaatigineqartut ilaatigut ilagaat tusagassiuinermi suliaqartussaq. Tusagassiornermut tunngasumik amigaateqartussaavugut taanna, pissarsiariniartussaavarput, inuttassarsiugassaasarmat taama tamakkua tamakkerlugu qinnuteqarfigineqartussaallutik. Kisianni ajoqutaanavianngilaq, pissarsiarissaqqaarparput. Kommuni avannarlermi borgmesterinngortussamit oqaatigineqarpoq suliassat kingulliit naammassisarneqaleruttortut, taamaakkaluartorli. Illup iluani sulisut sulianut assigiinngitsunut agguataarnissaa aamma piffissami atuinassooq, kisianni makkua kisitsisitigut piarigassat naatsorsuutigaavut tassa sapaatip akunnerata tullia tamakkerlugit piarissallugit. Ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliat kommuninngortussani marlunni sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiissapput. Tassani sulisoqarnermut sinaakkutissat qanoq ittuunissaat akuersissutigineqassallutik. Missingersuutit allallu aappaagumaartut tamarmik inissittussaassapput, taavalu aamma sulisoqarnermut eqqarsaatigalugu massakkut sulisut inissitsitigassat soorlu direktørinut qinnuteqartitsinnik naammassereerpoq, aamma sapaatip akunnerata tulliani taanna naammassissuarput. 2018-imi pisiassat piareeqqavoq aamma aqutsinermi aningaasanut najoqqutassiat, aningaasaqarnermut politikki, atuisinnaatitaanermi najoqqutassiat sorpassuarujussuit piareeqqavagut aammalu naqqaniigassagut maani qullersaqarfimmi allattoqarfik pilersitassaq aammalu aningaasarsialerinermi, bogførerinermi, IT-afdeling tamakkua piareerluinnaliivipput. Kommune Qeqertalik Kalaallit Nunaanni Kommuneqarfiit Kattuffianniit 2019 aallarnerfigalugu ilaasortaajunnaarnissartik naatsorsuutigaat. Ilaasortaajunnaarnissaminnut tunngavilersuutigineqarpoq KANUKOKA-mi atorfilittat tunniussinnaasaat piginnaasaallu siornatigutulli pitsaatigiunnaarsimammata. Kommune Qeqertalik januaarip aallaqqaataani kommuninngoruni Qaasuitsup Kommuniata KANUKOKA-mut ilaasortaasimanera kingornullugu KANUKOKA-mi ilaasortaalissaaq. Ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliap sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiinnissaminni kommuni januaarip aallaqqaataa 2019 aallarnerfigalugu KANUKOKA-mi ilaasortaajunnaassanersoq imaluunniit ilaasortaaginnassanersoq aalajangiivigissavaa. Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngortussap IA-meersup Ane Hansenip KANUKOKA-miit aninissaq ataatsimiinnermi kaammattuutigissallugu oqaatigaa. Takusara uaniinneruvoq, qullersaqarfiup KANUKOKA-p Nuummiikkallarami, siunnersortit Pitsaasut piginikuuai, taavali Maniitsumi Nuunnerminni siunnersortit taakkua pigiunnaarnikuulluni, taavalu ilisimasarujussuaq aamma taanna atorneqarsinnaanera killilerujussuanngornikuulluni. Apeqqusertorujussuuara uanga ilaasortaaneq qanoq iluaqutaatigissanersoq. Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngortussap Ane Hansenip ilanngullugu oqaatigaa Kommune Qeqertalik KANUKOKA-mut ilaasortaaginnassaguni ukiumut 1,4 millionit 1,5 millionit koruunillu akornanni ukiumut akiliuteqartassasoq. Ammeriviup Great Greenlandip puisit amiisa EU-mut tunisassiarineqarneranni meqqilersuisalernissaa Naalakkersuisuni tapersersorneqarpoq. QR codemik taaneqartartoq atorlugu puisit amii EU-mut tunisassiarineqartut kalaallinit ilumut pisarineqarsimanerannit uppernarsaataassaaq. QR codemik meqqilersuisalernissamut atatillugu Great Greenlandip EU-mut saqqummiiartornerani aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse EU-mi nunat arlallit ataatsimeeqatigiartorlugit sapaatip akunnerata tulliani Europaliaqataassaaq. Inuit puisinniartarnerat puisillu amiinik tunisassiat niuffatigineqarsinnaanerannut pisinnaatitaaffeqarneq pillugu EU-mi nunat isumasioqatigiinnissaanni QR codemik meqqilersuisalernissamut suliniut aalajangiisartunut allanullu puisit amiinik niuffateqartartunut ataatsimeeqateqarnerni ilisimatitsissutigineqartassaaq. Tunisassiat puisineersut EU-mut 1983-imi eqquteqqusaajunnaarnerisa kingorna aamma 2009-mi 2015-imilu sukaterisoqarnerata kingorna puisit amii EU-mut tunisassiarineqartartut appariarujussuarput. Allamut saassaagut. Kommuneqarfik Sermersuup ukiup tullianut aningaasanut missingersuummini meeqqanut inuusuttunullu sullissanertik annertusaaffiginiarpaat, taamaammallu aningaasat amerlanerusut illikartinneqarlutik. Meeqqat inuusuttullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarallarsimasut pillugit aningaasaliissutaareersut qaavatigut 60 millionit koruunit immikkoortinneqarput. Taamaasilluni susassaqarfimmut tassunga aningaasat katillugit 203 millionit koruuniullutik. Meeqqat inuusuttullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarallarsimasunut aningaasaleeqqittariaqarneq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullianit alianartutut isigineqarpoq. Aningaasaleeqqittariaqarnerli pisariaqavissimavoq. Nuup illoqarfiata aningaasaqarneq pitsaasoq ingerlatippaa. Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasanut missingersuut aappaagumoortoq ukiut siuliinut sanilliullugu allaaneruvoq. Meeqqammi angerlarsimaffiit avataanut inissinneqartariaqartut amerlisimammata aningaasaliinerusariaqarsimapput. Alianarpoq, assorujussuaq alianarpoq. 60 millioner koruuninilli immikkut aningaasaliinissaq pisariaqavissimavoq. Oqartariaqarpugut ajornartorsiuteqavinnermi meeqqap illersornissaa pillugu illuartikkallartarnera taanna annertoorujorujussuarmik atorfissaqartinneqarpoq. Taakku kisitsisit takutippaat taamaattoqartoq taannalu alianaqaaq kisianni iliuuseqarpugut politikkikkut aamma iliuuseqarfigineqarpoq taannalu aningaasatigut takuneqarsinnaavoq. Aningaasarpassuillu allanut atorneqarsinnaagaluaqisut ilaqutariinnut atorfissaqartitsisunut atorneqarnerat iluarineqarpoq. Siuariartornissatsinnut atorsinnaasaraluagut ajoraluartumik, angajoqqaarpassuit qanoq oqassuunga ajornartorsiutinik nammataqarnerat aallaavigalugu aallaaviulluni aningaasarpassuit taakkununnga atortariaqarneri taanna ajuusaarnarlunilu nuannertortaqarpoq, tassa nuannertortaa uaniippoq ikiorserneqassammata. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup aningaasaleeqqinnermut tunngatillugu oqaaseqartinniaraluarparput, peqquteqavillunili ullumikkut pisinnaanani taanna oqarpoq. 18-inik ukiulik Guðrun Sanimuinnaq tallimanngormalli politiinit Qaqortumi ujaarineqalersoq suli nassaarineqanngilaq. Ualerlu manna aallarnerfigalugu namminneq kajumissutsiminnik ujaaseqataarusuttut ujaaseqataalerput. Utaqqiinnarnissaq apilerluta. Lia Petersen tammaaneqartup Kuujorun sanimuinnaap ilaqutaraa. Aap, Kuujorun illuararivara. Periarfeerunneqartoq nassaarineqajaassasoq ilimagisimagaluarpaat. Ilimagigaluaripput ingerlaannaq nassaarineqassasoq. Taava sivitsormat massakkut suli nassaarineqarnani. Soorlu nallinnaqaaq tammaannartoqarsinnaannginnami. Iliuuseqarniarpugut taama ikiuerusulluta. Ujaaseqataaniarpullu. Taamaaginnarsinnaannginnami aamma uninngaannarsinnaannginnatta uanga soorlu utaqqiinnarnissaq apilerama tassa iliuuseqarniarsarivunga. Qassiussanersuunalu. Nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataaniartut politiinit tikilluaqquneqarput. Soorunami kusanarpoq. Innuttaasunik ataqatigiinneq, susassaqaqatigiinnermillu aamma takutitsivoq. Issittumi sakkutooqarfiup qulimiguuliutaa ilaatigut ikiorsiullugu illoqarfiup qanittuani ippassaq ujaasisoqaraluarpoq. Sissallu sinaa aamma ujaasiffigineqaraluarpoq. Ajoraluartumik takussutissanik nassaanngillat. Neriuuteqarpisi nassaarineqarnissaanut? Ja, tassa neriuutigivarput nassaarineqassasoq. Soorunalimi suli neriuppugut ajornanni nassaarineqarsinnaassasoq. Kuujorun sanimuinnaq arfininngornerup sapaatillu akornanni novembarip aqqarngata aqqaneq aappaatalu akornanni ullaasakkut pingasut qeqqata missaanik imarniartarfimmi qamani kingullermik takuneqarsimavoq. Massakkumut innuttaasut marluk saaffiginnipput. Ajoraluartumik paasissutissanik ikiuussinnaasunik massakkumut tigusaqanngilagut. Nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasussat illoqarfimmi ujaasiniarput. Innersuunnikuuagut minnerpaamik marlukkaassasut angalaarnerminni pisuttuarnerminni. Taavalu innuttaasut allat namminneq pigisaat ataqqiumaaraat. Taavalu ilaatigut aamma siunnersorpagut piareersimaqqullugit, tupannartumik takunnittoqarsinnaanera ilimanarsinnaammat. Qanorli pisoqarsimasinnaanera massakkut akissutissaqartinneqanngilaq. Ajornakusuulaarpoq qanoq pisoqarsimasinnaanera oqaatigissallugu. Ajortumaaneqarsimasinnaava? Massakkut paasissutissat pisagut malillugit taakkartuisoqanngilaq ajortumik pineqarsimasinnaanerani. Ujaaseqataasussalli ulluni arlalinni ujaaseqataaniarput. Aqagu aamma taamaaliorniarsarissuugut, weekendinilu. Ujaarineqartoq Kuujorun sanimuinnaq Ittoqqortoormiormiuusoq inuusuttuaqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Qaqortumi najugaqartuuvoq. Ilulissani arnap inuit marluk politiillu sisamanngormat kingullermi aallaammik qunusaareeraalu politiinit tigummigallagassanngortinneqarpoq. Pisoq pivoq arnap uigisimasaata Ilulissanut tikinnissaa sioqqullugu naapinnissaminnik isumaqatigiissuteqareersullu. Angut Ilulissanut tikereerlunilu naapiffissaminukarpoq. Tassanilu arnap aallaammik tigummiarluni utaqqivoq. Uigisimasanilu aallaaniarlugu qunusaalerlugu. Tamassuma kingorna angut qimaavoq. Angulli alla inissiat eqqaanni aneerasaartoq arnamit aallaasersortumit qunusaarneqalerpoq. Angulli taanna aamma qimaavoq politiinullu pisoq kalerriullugu. Pisup tamassuma politiinut kalerriunneqarneranit 20 minutsit qaangiuttullu politiit takkupput arnarlu peqqullugu aallaat iperassagaa. Arnarli taamaaliunngimmat politiit arnap tungaanut marloriarlutik eqqarput. Aatsaalli taamaalisoqarmat arnap aallaanni nunamut ilivaa. Arnaq tigusarineqareerpoq qaasuitsullu eqqartuussivianik killisiorneqarluni. Decemberillu 14-iata tungaanut tigummigallagassanngortinneqarluni tamatuma kingorna toqutseriarsimasutut unnerluunneqarluni eqqartuunneqartussanngorluni. Uku erneriit illorsuarmiut aasaq tassaarsuaqarnerata kingorna Ilulissanut nuutsinneqarput. Illorsuarni 76-inik innuttaqarsimasumiit Ilulissanut 4500 missaannik innuttaqartumut nuunneq sungiunniaqqaarpaat. Atugassarititaasulli naammagittarlutik atorpaat. Ilulissani illoqarfiup ilaani qamani inissiamiipput erneriit illorsuarneersut. Tassa naluara ukioq manna uanga qanoq issanersoq ilimagaara. Benjamin Jonathansen erneralu Aqqaluartaaq Jonathansen aasaq ajunaarnersuaqareernerata kingorna Ilulissanut nuutsinneqarput. Inuunerlu nutaaq. Ippiatornalaaraluarluni tassa sungiuppoq massakkut. Tungujortuussagatsigu. Aqqaluartaaq Jonathansen aalisartuuvoq Illorsuarnilu kommunefogediusimalluni. Nuutsitaagamik inuuniarnerminni atorfissaqartitatik killillit tiguaat maqaasinalaarsinnaappullu. Aalisarnermut atortukujuk ilanni naammaannartut tigunikuugakkit ilaatigut qanoq pisatavut atorfissaqartitagut tigumminnginnatsigu ujariatsinalaartarput ilaatigut. Benjamin, 67-inik ukiulik, Illorsuarni fabrikkimi maskiinalerisuusimavoq, maannali soraarninngornikuulluni. Erneriit kommunimiit ikiorneqarnertik naammagisimaarpaat, nalunngilaalli nunaqarfimminnut uteqqusaanatik. Tassami artornaraluarpoq naammagitorlu atorniarsarivaat. Imannak eqqissilluniortorsuarmik pisariaqannginnatta oqarfigineqareersoq naalattussaagatta. Ilaanni qiasunngusorujussuusaraluarpugut. Artornaramik sakkortuullunilu. Pissutsillu maanna taamaatillugit siunissaq aamma takorlooruminaappoq. Imaaliallaannaq oqaatigisinnaannginnakku siunissaq qanoq ili allannerinnarmik pisoqariataartarmat. Siunissarli oqaatigiuminaalluinnaraluartoq Ilulissanut nuunneq aamma pitsaaquteqarpoq. Iluaannaq. Iluartorujuuvoq maaniilluni. Qanigisaqarluni. Qatanngutaqarluni maaniilluni iluartorujuuvoq. Taavalu saniatigut inuit paasigaangamikku maanga nuukkallaartugut tikilluaqqusigamik tuppallernartorujuupput. Erneriit Benjamin aamma Aqqaluartaaq Jonathansen Ilulissani maanna aalisartuupput. Zimbabwemi præsidentitut tallimanngorpat ivertinneqartussatut naatsorsuutigineqartoq Emmerson Mnangagwa Afrika Kujallermi qimaaqqareerluni Zimbabwemut uterpoq. Præsidentiusimasup Robert Mugabep partiimini tunuartimmanili isumannaatsumiinnissani anguniarlugu Afrika Kujallermi qimaaqqavoq. Mugabelli ippassaani tunuarnerata kingorna ippassaq uterluni. Mnangagwallumi tikitassai nuannaarput. Mugabemi ukiuni 37-ni nunami præsidentioreerluni tunuarnera allamillu siuttoqalernissaq innuttaasut qilanaaraat. New Zimbabwe, we are looking for a better change. Zimbabwe nutaarluinnaq ilorraap tungaanut saassimasoq neriuutigaarput. Eqqarsaatigaara suna tamarmi allanngussasoq. Bosniami Serbiamiut sakkutut naalagarsuarisimasaat Ratko Mladicip sorsunnermi pinerluttutut inuunermi sinnerani parnaarussassanngorlugu Haagenimi eqqartuunneqarpoq. Eqqartuunneqarnera Srebrenicami TV-kkut malinnaavigineqarpoq. Loše se osjećam od radosti. Nuannaaqaanga. Inuit tuusintilikkaat inuunerat angutip ataatsip piliai peqqutigalugit annaaneqarsimapput taarserneqarsinnaanatillu. Qinnutigisimavarpulli maannakkut pisup piviusunngornissaa. Sakkutut naalagarsuarisimasaat illoqarfimmi Srebrenicami Bosniami musliminut malersuisimasutut nungusaasimasutullu eqqartuunneqarpoq, tamassuma saniatigut Sarajevomi qaartartunik eqqaasisimasutut naalagaaffiit peqatigiit sorsuttoqarnerani pinerluuteqarsimasunut eqqartuussivianiit eqqartuunneqarpoq. Meni su svi braća, meni su svi sinovi, mladi ljudi, svi su meni sinovi, moji je sinova koji su. Puigorsinnaanngilara isumakkeerinnissinnaanangalu. Meeqqat taamani sukkulaamik tuniorariarlugit neriorsuutini eqquutinngivillugit niaquatigut pattalaariarlugit toquppai. Srebrenicami sakkutuut musliminut sakkulersorsimanngitsunut 1995-imi aasakkut toqoraammata angutit nukappiaqqallu 8000-it toqorarneqarput. Taakku ilagaat Aishap erneri marluk qatanngutaalu marluk. I ono šta je on obećavao, on je davao djeci čokoladu. Qatanngutikka angutit tamakkerpaat, ernikkalu tamaasa toqullugit, ernimma ukioqatai. Kiserngoruppunga, sanileqanngilangaluunniit. Nunatsinnut uteqqeriarutta uranimut naaggaarluinnartut ilaat eqqumiitsuliortoq Naja Abelsen Katuami ulluni makkunani saqqummersitsivoq. Uranitalinnut aatsitassarsiortoqalissappat pinngortitamut uumasunullu sunniutissaattut takorluukkani eqqumiitsuliornermini ilaatigut isumassarsiorfigisarpai, taakkulu saqqummersitaani takuneqarsinnaallutik. Tamassuma saniatigut aamma oqaluttuatoqqat aallaavigalugit eqqumiitsuliani saqqummersippai. Uranitalinnullu aatsitassarsiornissamut suliniuteqartoqarnerani Narsamut kingunissai aamma eqqumiitsuliornermini eqqarsaatersuutigisarsimavai uranimullumi naaggaarluinnarnini ersersillugu. Og i virkeligheden, så skulle man hellere satse på at lave meget mere landbrug dernede, så Grønland kunne blive mere selvforsynende med grøntsager. Nunalerinerup annertusarneqarnissaa sulissutigineqarnerusariaqaraluarpoq. Naatitat eqqarsaatigalugit nunatsinni immitsinnut pilersorsinnaanerulerniassagatta. Minikrussinngillu marrarmut tunngatillugu suliniutaa aamma aallunneqarnerusariaqaraluarpoq, uranimik suliniummut taarsiullugu. Qulakkeerneqarsinnaanngilarmi urani tunineqarpat sorsunnermut atorneqassanngitsoq. Ja. Naja Abelsenip Katuami saqqummersitai decembarip 17-iata tungaanut takusarneqarsinnaapput. Tamakkuupput unnummut Qanoruumi takutissinnaasagut, eqqaamallugu KNR TV-kkut isummersorfik toqqaannartumik erniinnaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqartussaammat, tassani sammineqassalluni nunatsinni tusagassiorneq ulluni makkunani oqallisaaqisoq. Unnussiorluarisi.